Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komratdakı Stepan Kuroglu adına gimnaziyasının gagauz dili hem literatura, istoriya, gagauz halkın adetleri üüredicisi Vera Afanasyevna Arakelän. Zaman hayır olsun sizä, Vera Afanasyevna. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Vera Afanasyevna, büünkü kolvermemizdä laf gidecek ana dilimiz gagauz yazının hem dilin yortusuna, angısı her yıl aprelin 27-sindä bakılêr. Nasıl bizim paalı ana dilimiz ilerleer Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında üürenicilärlän? Söleseniz, ne soy programayı kurdunuz bu yılın çiçek ayı için? Ne geçirdiniz büünkü günnerädän hem ne soy toplantıları taa düşünersiniz ayın bitkisinädän geçirmää, maasuz açan bu ayda, aprelin 27-sindä bakılêr iki yortu, ana dili yortusu hem dä Moldova devletin hem Gagauziyanın aydınnadıcısının Mihail Çekerin duuma günü. Söleseniz, kimi teklif ettiniz bu yıl? Bän isteerim biraz tanıştırayım sizi bizim programaylan, angısını biz kurduk bu ay geçirmää bizim okulda. Katılêrız programa, angısını kurdu bizim regional ispolkom hem üüretmäk müdürlüü. Oraya hep katılêrız. Çünkü var çok yortular baalı bu iki büük yortuylan. Bizim okulda biz geçirdik şindän birkaç yortu, buluşmak, ileriyä dooru hep geçirecez. Ne biz geçirdik bizim programamıza görä? Biz buluştuk genç yazıcıylan, Lena Makanu-Mihaylova. Geçirdik bu yortuyu bizim muzeydä, var çünkü zengin muzeyimiz okulda, angısını biz kurduk çok yıl geeri. Biz ilktık Gagauziyada, katıldık yarışmaklara. Bizim muzeyimiz aldı iki sıra ikinci eri. Biz hodullanêrız onunnan. Şükür ederiz anaları, bobaları, üürenicileri, üüredicileri, angıları katıldılar kurmaa deyni bu muzeyi. Biz konuştuk Elena Georgievnaylan, yaptık bir şiir yarışmasını. Uşaklar okudular büük duyguylan, sevgiylän onun şiirlerini hem başka yazıcıların şiirlerini. Annattı kendisi için, çok gözäl uşaklar kurdular soruşları, bir dialog kurdular yazıcıylan. Bundan sora meraklandılar taa bu buluşmakları yapmaa. Küçük klaslarda, üçüncü, dördüncü klaslarda biz dün yaptık hep bir yarışmak, neredä kullandık Güllü karanfil dergisini, Guguşçuk. Çok meraklı, faydalı, lääzımnı bu dergi. Orada o kadar çok bölümnär var, angılarını var nicä almaa, kullanmaa, diil salt dışandakı yortularda, ama uroklarda da biz kullanêrız onnarı. Uşaklar büük havezlän yarıştılar dün. Baktılar, ne soy krossvord var, dil kırmakları, sora başka davaları, gösterdilär, ne becererlär ana dilindä, gagauz dilindä. Biz havezlän kullandık bu dergiyi, aldık onu nicä temel bu yarışmakta. Bundan kaarä büün bizdä geçecek edinci, dokuzuncu klaslarda bir yarışmak, neredä göstereceklär uşaklar kendi bilgilerini gagauz dilindä. Adı olacek Sevgili gagauz dilim. Olacek hem soruşlar teoriyadan, hem praktika işlerini göstereceklär, ne onnar bilerlär bizim ana dilimizdä, gagauz dilimizdä. Bundan kaarä cumaya bizdä musaafir olacek bibliotekada şindän Çimpayeşu Vera Petrovna, bizim öndercimiz bibliotekada, o teklif etti yazıcıyı Konstantin İvanoviç Kurdogluyu. Olacek bir buluşmak altıncı klaslarlan. Böldük ölä, ki hepsi klaslar pay alsınnar türlü-türlü buluşmaklarda, deyecez, yarışmaklarda, meropriyatiyalarda, konkurslarda. Kalmasın bir dä uşacık, angısı pay almadı bu bizim bütün ay yortularımızda, buluşmalarımızda, yarışmalarımızda. Bundan kaarä, biz bileriz, ani bizdä olacek genel diktant gagauz dilindä. Biz yapêrız ölä bir diktant, olacek bizdä, hep bu ay geçecek, başlankı klaslarda, Altın yazal geçirecez onnar için. Çünkü regional geçer büük insannar için, hem üürenicilär, angıları sekizinci, dokuzuncu, deyecez, büük klaslardan katılêrlar, ama küçük klaslara biz hep karar ettik yapmaa, deyni onnar da bilsinnär, hazırlansınnar eni konu, ani gelecek sıra, gelecek vakıt ta onnar katılaceklar genel diktanta. Bunu aldık esaba. Sora geçirecez taa bir yarışmak, neredä uşaklar masal küpü göstereceklär bizim gagauz masallarımızı. Kendilerini kullanaceklar teatro becermeklerindä, annêêrsınız. Bundan kaarä sora olacek sözlüklärlän yarışmak. Hep göstereceklär becermekleri, nesoy onnar bilerlär bizim gagauz, zengin gagauz dilimizi. Bundan kaarä biz geçirecez aprel ayın 25-indä bir baalantı buluşmak, muzeydä olacek bu yortumuz, bizim buluşmamız Marin Lüdmila Dmitrievnaylan Beşalma muzeyindän, hem Mariya Mircankaylan, hem teklif edecez bizim bakannıktan Petrov Viktor Nikolaeviçi, deyni olsunnar musaafir bizim yortumuzda. Da düşüneriz yapmaa gezinti bizim muzeydä, baalamaa muzeylän, Beşalmanın muzeyinnän, tanıştırmaa uşakları Lüdmila Dmitrievnaylan. Lüdmila Dmitrievna gösterecek bir master-klas bizim uşaklara, deyni kim götürücü hem yapêr ekskursiyaları muzeydä, onnar bilsinnär taa derin, nicä bizim musaafirlerä annatmaa eksponat için ya da ekspoziţiya için. Onun taa çok var opıt, deyecez, da, becermekleri. Da Lüdmila Dmitrievna kayıl oldu göstersin bir master-klas, ama Mariya Mircanka, o hep tanışacez onunnan, onun yaradıcılık yolunnan. O da çalıştı hep muzeydä, biz bileriz, üüredici, yazıcı. O geçirecek uşaklarlan bir mini yarışma şiir okumasında. Onun şiir okumasında da ayıracek en ii, en islää üüreniciyi, angısı becerdi annatsın ana dilindä gagauzça onun şiirini, da verecek onnara metinnikleri. Hem çalacez bizim gözäl türkülerimizi, oyunnarımız olacek gagauz dilindä, uşaklar çalaceklar bizim avaları türlü instrumentlerdä, angılarını gezerlär muzıka okuluna da becererlär kullanmaa. Taa var çok ne söleyim, ama te ölä en büük, en ölä önemni oluşları, ani biz geçirecez bu ay, bän sizä çalıştım annadayım. Vera Afanasyevna, sesleerim da o kadar söleyecäm, ani düşünerim, ne kadar bu kadar yılların içindä, ne kadar siz çalışêrsınız bu gimnaziyada, söleyecez, üüredicilik uurunda 38 yıl, o kadar büük patriotik duyguları kendi halkına sizdä. Siz düşünmüşsünüz bu çiçek ayın herbir günü için bişey geçirmää. Bu çok eder, bu söleer onu, ani te bu patriotik duyguları, angıları var sizdä, angıları sizä kaldı ki sizin ananızdan, bobanızdan, sizin dedelerinizdan, söleyecäm, siz onnarı geçirersiniz büünkü gençlerä. Da bu pek çok iş eder. Bän hodullanêrım sizinnän. Bu hepsi yılların içindä ne kadar siz çalışêrsınız, çünkü bilerim sizi taa gençliinizdän. Saa olasınız. İsteerim birazcık geçmää bizim gagauz dilin hem yazının istoriyasına, ondan sora ilerledecez. İlk sıra gagauz yazısı Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Nasaatınnan 1957-ci yılda iyülün 30-unda kabledildi. 90-ıncı yılların çeketmesindä gagauz dili kirilliţadan latiniţaya geçirildi. Neçinki gagauz inteligenţiyası hem cümnä üüredicileri saydılar, ani latin grafikası taa islää gagauz dilin speţifikasını belli edecek. Bu dokument dokument 1996-cı yılda Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatlarınnan kabledildiydi, angısını Gagauziyanın Bakannık Komiteti hem Üüretmäk Bakannıı nasaat etti. Söleseniz, nasıl ilerleer bizim ana dilimiz Komratdakı Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında? Te uşaklar için isteerim annadasınız, üürenicilär için. Büük mü havezlän onnar üürenerlär kendi ana dillerini, çünkü bilersiniz, ani gadjetlar köstek tä koyêrlar, hem dä çok koyêrlar köstek. Bu gadjetlardan bence almaz çok islää informaţiya da, ama var pek çok prostluk ta. Siz nicä üüredici bu kadar yılların içindä çalışêrsınız, bezbelli duyêrsınız, nasıl onnar hazırlanêrlar derslerä. Ne var nasıl bunun için söleyäsiniz? Gadjetlar da hep götürerlär kötü tarafını, nicä siz sölediniz, ii tarafını da. Ama benim bakışıma görä, taa çok kötü, ani evdä analar, bobalar lafetmeerlär uşaklarlan ana dilindä, gagauz dilindä. Te bu ilk erä koyêrız. Açan lafederim uşaklarlan, bilerim, ani onun anası, bobası halis gagauz. Da sorêrım: siz evdä lafedersiniz mi gagauzça? Yok, biz lafetmeeriz gagauzça. Salt açan ana-boba bir şey saklı isteerlär sölesinnär dä biz bilmeyelim, annamamaa, ozaman onnar lafederlär biri-birinnän gagauz dilindä. Onun için isteerim danışayım analara, bobalara. Kim gagauz aylesi, lafediniz evdä uşaklarlan ana dilindä, gagauz dilindä. Deyni kaybetmemää onu. Deyni onnar taa çok laf bilsinnär gagauzça. Olsun onnarın kolaylıı biri-birinnän konuşmaa, lafetmää, dialog kurmaa, tekst kurmaa, cümlä kurmaa. Annêêrsınız, bän baktım, açan biz çekettik üüretmää gagauz dilini, ilkin nicä fakultativ 86-cı, 87-ci yıllarda, taa sora şindän oldu nicä predmet. Ozaman uşaklar lafedärdilär gagauz dilindä. Te bän dönerim geeri dä yapêrım bir çıkış kendim için. Bizdä yoktu o kadar literaturamız, ama vardı bizim isteyişimiz, bizim havezimiz üürenmää hem bilmää ana dilini. Şindi o uşaklar, ani ozaman üürenärdilär 90-cı yıllarda, onnar şindän 40-tan zeedä yaşta. Onnarın uşakları gelerlär bizä okula. Da bän görerim, ani onnar lafetmeerlär ölä, nicä onnarın anaları, bobaları lafedärdilär. Zerä onnarın anaları, bobaları onnarlan lafedärdilär evdä. Gidärdilär maaleyä, gidärdilär däduya yazı geçirmää, kanikulları deyecez geçirmää. Maale içindä lafedärdilär. Maale içindä sokakça toplanardılar, uşaklar biri-birinnän oynardılar. Da dili becerärdilär kullanmaa, lafetmää, bilärdilär onu. Onnar şindi açan kurdular kendi aylelerini, onnar başladılar uşaklarlan lafetmää taa çok rus dilindä, ölä çıkêr. Şindän kimin var anası, bobası, kimin yok, adika maaleleri, yok kiminnän lafetsinnär. Çıktı bizim telefonnar, gadjetlar, neredä onnar taa çok serbest vakıdı geçirerlär, da çıkmêêrlar sokakta oynamaa, Vani, Peti, Koli, Vera, Vasi, geliniz, hadi oynayalım birazcık, nesä. Onnar kendi başına şindi, annêêrsınız nicä. Da onun için yok kim o uşaklarlan lafetsin her erdä dolayında ana dilindä, deyni onnar taa derin bilsinnär. Biz okulda ne vereriz, o azıcık. Annêêrsınız, biz vereriz onnara gramatikayı bilsinnär deyni taa islää, literaturayı bilsinnär. Ama makar ki lafetmäk sözünü, olaydı onnar bizä gelsinnär şindän hazır da kullansınnar, bilsinnär lafetmäk sözünü, biz taa da üüsek uura kalkaceydık. Onun için, nicä biz göreriz, ani hep o kadar lääzım çeketmää ayledän, anadan, bobadan. Bu en büük problema. Da. Hem ne kadar insan bu iki aftanın içindä geldi buraya, studiyaya, katıldılar programaya, söleyecäm, ani hepsi bir türlü söleerlär. Ani hepsi çekiler evdän. Çünkü uşak okula gidincä 7 yaşınadan o mutlaka lääzım bilsin. Şindän sora bizim ana dilimizi dä geldiynän okula, çekettiynän üürenmää, ona taa kolay olacek. Söleyecez, gagauz dilindä düşünmää dä, lafetmää dä. Ama problema bunda, ani ana-boba istämeerlär uşaklarına lafetmää. Zerä sınaştılar, rus okulunu bitirdilär, Da bunda durgunêrlar. Diil dooru. Biz, gagauzlar, maasuz lääzım bilelim kendi ana dilimizi. Bakın, hepsi halkların var kendi dilleri. Herkezi lafeder, utanmêêr. Bizdä bizim dilimiz, söleyecäm, büünkü gün ürer. Ama ürer, diil öncä lääzım da ürüsün. Bän bölä sayêrım. İsteerim taa eklemää, ani çoyu analar, bobalar, halis gagauzlar, uşaklarını vererlär moldovan liţeylerinä, deyni üürenmesinnär orada gagauz dilini. Bän sanêrım, ani bizim bakannar lääzım düşünmää da koymaa birär saat, ikişär moldovan liţeylerindä dä, Gagauziyada bulunarkan, orada da götürsünnär gagauz dilini. Çünkü orayı çok uşaklar bu millettän gezerlär. Bän, islää, ani onnar isteerlär bilmää devlet dilini, rumın dilini deyecez, neysä bu. Ama ko barabar üürensinnär kendi ana dilini dä. Çünkü çoyu deerlär, bizä lääzım moldovan dili, rumın dili. Biz gidecez, verecez orayı uşakları. Orada gagauz dilini üürenmeerlär. Elbetki, taa saat ta orada götürerlär programaya görä, üürenmäk programasına görä, annêêrsınız bunu. Genä dooru düşünmeerlär bizim analar, bobalar, annêêrsınız. Lääzım bu dili dä bilmää, o dili dä bilmää. Caba demeerlär, ani ne kadar çok dil bilersin, o kadar sän taa zenginsin. Kanona görä, Vera Afanasyevna, biz lääzım mutlaka bilelim hem dä lafedelim üç dildä. Elbetki. Rumın dilindä, gagauz dilimizdä hem dä rus dilindä. Rus, da. Ko gitsinnär, rumın liţeylerindä yok kötü bişey, islää, ko açılsınnar gagauzta. Ama barabar orayı da koysunnar taa saat, eklesinnär, deyni bizim gagauz uşaklarımız nestetmesinnär, dilini kaybetmesinnär. Bölä gözäl fikiri taa kimsey açıklamadı bu studiyada. Siz pek dooru düşündünüz. Bän sizinnän bütündän kayılım. Ani nereyi dä gitmesinnär bizim uşaklar, lääzım üürensinnär kendi ana dilini. Pek dooru düşünmüşsünüz. Bän sanêrım, ani bu programayı siiredeceklär Bakannık komitetin azaları da, sanêrım, ani esaba alaceklar, ne sölediniz. Çünkü Gagauziyanın patriotların birisiysiniz, angısı pek çok yaptı, hem dä büünkü günnär yapêr da, ki bizim ana dilimiz ilerlesin, zenginnesin, korunsun. Yaşasın. Yaşasın. Vera Afanasyevna, nicä taa ileri söledim, yakın 40 yıl çalışêrsınız üüredicilik sferasında, Komratdakı Stepan Koroglu adına gimnaziyasında gagauz dili hem literatura, istoriya, gagauz halkın adetleri üüredicisi. Lääzımnı bilgileri üürenicilerä verersiniz, angılarına görä kurêrlar herbiri yaşaması ileri dooru. Kabledilmiş okullarda bilgilär yardımcı olêrlar ayırmaa sevän zanaatı. Bir laflan deyecez, büük uzman olmaa, ileri dooru da adam olmaa, korkmayacez bu laftan, çünkü adam olmaa, açan insan şen, söleyecez, kondu ayaa kaavä, ölä mi? Ölä biz sayêrız. Söleseniz, hepsi mi var sizin okulunuzda büünkü günnär üürenmäk için bizim gagauz dilimizi? Ne lääzım bizä literatura tarafından? Çok zengin var bibliotekada material, çok çıkêr, tiparlanêr. Şükür ederiz Mariya Maruneviç adına aaraştırmak, bilmäk merkezini. Onnar çalışêrlar bu taraftan, tiparlamaa türlü kiyatlar, sözlüklär, literatura, te kursları götürerlär, deyni olsun kolaylıımız bizim hem uşakların taa derin, taa ii üürenmää bizim ana dilimizi. Şindi düşünerlär kurmaa bizim üürenmäk kiyatlarımızı enidän da tiparlamaa onnarı eni kurikuluma görä. Da var umudumuz, ani ileriyä dooru biz çalışacez da işleyecez bu kiyatlarlan. Ölä, çok kuvet koyêr kendi üüredicilär gagauz dilindä, bän isteerim sölemää, hem en zor onnara. Onnarda yok neredän örnek alsınnar. Onnar kaynêrlar, işleerlär, çalışêrlar, kendi becermeklerini, kendi fikirini götürerlär, göstererlär kendileri. Biri-birimizä danışêrız, açan olêr bizim toplantılar gagauz üüredicilerindä, biri-birimizdän üüreneriz, praktika işlerini yapêrız, göstereriz, deyni üüsek uura kaldırmaa. Bän sayêrım, ani biz kaldırdık da, kaldırêrız ana dilimizi, gagauz dilimizi başka predmetlärlän barabar. A kaç gagauz dili hem literatura üüredicisi çalışêr sizin üürenmäk okulunuzda büünkü günnär? Gimnaziya klaslarında iki üüredici. Başlankı klaslarda herbir üüredici, kim götürer kendi klasını, onnar hep götürerlär gagauz dilini. Etişer büünkü günnär üüredicilär. Etişer. Bileriz, ani 2010-cu yılda UNESCO kurumu dünnedä kaybelän dilleri atlasın prezentaţiyasında haberledi, ani asirin bitkisinädän zamandaşta kullanan dillerin yarısı dünnedän kaybeleceklär. Bu sayıya gagauz dili dä girer. Sebebin birisi baalı onunnan, ani az insan onu kullanêr. Sizincä, gagauz dili hem literatura, istoriya, gagauz halkın adetleri üüredicisi, ne söleyeceniz bunun için? Te bu kadar yıl çalışêrsınız bizim dilimizin ilerlemesi için, hem korunması için. Almêêr mı sizi ölä bir şüpä, ani bişey ölä olacek, ani bizim dilimiz var nasıl kaybelsin? Biz koymarsaydık kuvedimizi, diil pak üüredicilär, diil salt analar, bobalar, ama üüsek uurdan bizim işçilerimiz, zanaatçılarımız, bizim müdürlerimiz deyni bir bişey diiştirmää, yapmaa, kaybelmesin bizim ana dilimiz, gagauz dilimiz. Diil salt okullarda, universitettä kullanmaa ana dilini, ama başka sferalarda. O zaman biz onu çalışacez kaybetmemää, ilerletmää da brakmaa bizim evlatboylarımıza. Siz bölä sayêrsınız? Bän ölä sayêrım, ani hepsi uurda, hepsi lääzım çalışsın. Diil salt okullarda, uşak başçalarında hem universitettä. A o zaman ölä bir soruşum olacek sizä, Vera Afanasyevna. Bileriz, ani diil bir gün ölä laflar gezdilär, işidildilär, ani Gagauziyanın patriotları isteerlär bizim üürenmäk kurumnarını geçirmää gagauz dilindä üürenmesinä. Hepsi dersleri. Nasıl söleyeceniz bu iş için? Lääzım vakıt. Bu diil kolay iş. Lääzım her taraftan bakmaa. Çünkü bizdä var aylelär, karışık aylelär, internaţional aylelär. Hepsi aylelär bizdä diil gagauz aylesi. Olsun hem ana, hem boba gagauz. Benim dä aylem hep internaţional aylesi. Onun için bu aylelerdä taa zor korumaa, tutmaa, ilerletmää hem vermää ana dilini, gagauz dilini kendi uşaklarına, annêêrsınız. Geçirmää onu. Geçirmää, da. Burada lääzım olsun, bekim, deyecez, birkaç bakış. Olsun bölä aylelerä. Türlü bakışlar. Türlü bakışlar, da. Angıları deyni üürensinnär ana dilini, gagauz dilini, onu kaybetmemää hem ilerletmää onu. Onun için lääzım birkaç bakış olsun da yaklaşsın o aylelerä, angıları karışık aylä, o aylelär, angıları salt gagauz aylesi, da bundan kaarä taa da olsun bir-iki bakış, da o aylä, deyecez, ayıracek kendisinä, angı yollan gitmää, deyni onnar da bilsinnär bu dili, korusunnar onu hem ilerletsinnär onu, yaşayarkan burada, avtonomiyada, Moldovada. Herbir insan lääzım bilsin, eer bizim dilimiz kaybelärsä, bizim avtonomiyamız da olmayacek. Elbetki. Da sadecä bölä var nasıl olacek. Nicä siz sölediniz, sizin fikirinizi açıkladınız. Toplanıp, barabar çekedip evdän taa lafetmää. Adım-adım, adım-adım, evdän, uşak başçası, okul. Şindi lääzım bakmaa taa ileri dooru, ne yapmaa, deyni başka erlerdä, başka uurlarda da götürülsün bizim ana dilimiz, çalışmamız, zaametimiz, deyni kaplasın bütünnä hepsini. Pek dooru, pek dooru. Vera Afanasyevna, bizim programamız yaklaştı sonuna. İsteerim sölemää sizä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, annattınız, nasıl Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında ilerleer, zenginneer, korunêr bizim ana dilimiz. İstärdim programanın sonunda danışayım bizim saygılı siiredicilerä. Saygılı siiredicilär hem paalı gagauzlar, herbir gagauzun borcu bu korumaa ana dilimizi, angısında lafettilär bizim analarımız, bobalarımız, bizim dädularımız, bizim malilerimiz. Korumaa hem geçirmää bizim evlat boylarımıza. Sade bölä var nasıl olacek paalı ana dilimizi ilerletmää. Herbir halkın var kendi dili. Bizim dä halkımızın var kendi gözäl, şıralı, zengin gagauz dilimiz. Lafediniz onda, utanmayınız kendi ana dilinizdän. Bilerim, ani siz dä birkaç cümlä isteersiniz programanın sonunda. İsteerim hepsini kutlamaa bizim yortularlan. Dilerim saalık, uzun ömür, yaşamaa annaşmakta, birliktä, herbir ayledä olsun kısmet, sevgi. Hem danışêrım hepsi yaşayannara: dili lääzım bilelim. Ona biz inan evladız, dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Saa olsun bizim yazıcımız Dionis Tanasoglu, angısı şıralı, gözäl, avalı yazdı bu şiiri "Ana dilim tatlı bal". Bu sayfaları, bu sıracıkları bän okudum hem başarêrım onun sözünnän, onun laflarınnan. Unutmayın onnarı, saygılı siiredicilär. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü "Gagauziya gün-gündän" programasını. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.